good. Küsimus, kelle ma maha võtan. Kas Diamond Girl, PUBG või Alex? Pange kommentaardesse. Aga... Ma tagasi siis, kui ma selle ära arvan. 2000 years later. Thank you.
teil on vaja tema jaoks redstone'i, kooli ja siis see igas taimi, et teda parandada ja need kõik on teist maailma otsas. Olge ettevaatlikus, seal on zombid, kriiberid, kõik koletised. Miks? See on väga tähtis asi. See on ainuke, kuidas ta elu saab. Kas Endermani dragon? Jah. Ja elu nii, mis saab teda. Panime raud. Tšau. Varsti näeme. 2000 years later. Okei, pange talle. Üleval. Okei, ta on elus. Tea, mis teile juhtub nüüd? Teil on aeg kaduda. Hea aeg. Mie too sealt. Jää. Said või? Okei, hea. Nad hakkavad ärkama.